80s music. Got it. Қалай нелі жақсы? Жақсы, менің әнім таныс қой. Қош, өй сүйкімді екен. Бойың өссін жаным әші. Магазин қатқан емес. Окей. Мен ойнитыр, ойыншық. Е, бауырым, сен неме әпшегім кесе өлесін, а? Көтін қыз оты түсінімі. Бәрі дұрыс ба? Я-я. Әкелем ойыншығым. I'm a bad boy doing good things. Got a lemonade with chicken wings. With a... Рахмет жігіттер көңілдеріңе, онда мен жайғаса берейін, бөлмеймін. Смело барамын. Молодец, қала резкий келіп, арзан жайып. Молодец. Молодец. Малына хотя бы продукт алып келсе болады. Дымсыз келген ғой. Топтамасы бар. Не ғой, мен түсіп алдым да душқа, түсіп алсай жып-жылы суын дайындап қойдық. Әдемі орамал таптың ба? А, хорошо, я. Жабайлан душтың бәрін бытсын шығарып, жүн-жүн қып кетпесе болар еді. Барасын. Родной! Че там родной? Жамандап отқан жоқсыңдар ма мен? Жоқ, родной жынсың ба? Ойбай, жамандап. Родной кептін дерзге болып тұр ғой. Жамандап тұр өзіңе. Мал, черт! Красавчиксың ғой, родной! Мал екен ғой. Мал! Красавчик! Мал! Красавчик! Мал! Мал! Ой! Мұнда кел бе. Happy Ricky. I had plans tonight. I stuck here babysitting you. I'm sorry. You just shut up. Ni kim sen? Ni siwatsin sen? Ni gurwa. Ma ya ya. Ba ataq aytpay ma ya. Ma ya ma ya. Sen arqa ataq aytkiram. Ata ana emas bacha. Men qaramayman.